Pau nos caras É também. decisão. Pau nos caras. Daqui pra frente, cada jogo é uma decisão. Vamos lá, Isso aí, bora, bora. 1, 2, 3, Guarani!